Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вулакан Чӑваш Ен литература тата Константин Иванов ҫулталӑкне форумпа хупрӗҫ. Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн чӑваш паттӑрӗсемпе танах Ростов, Оренбург, Москва, Питӗр тата ытти хуларан килнӗ спортсменсем вӑй виҫрӗҫ. Республикӑра 320 суту-илӳ вырӑнӗнче эрех-сӑра туянма пулать. 74-шӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫирӗплетнӗ. Информаци технологийӗсем анлӑ сарӑлнӑ ӗмӗрте кӗнеке вулас туртӑм хавшать. Ҫавӑнпа та паян ача-пӑчана вулама хӑнӑхтарасси ҫав тери кӑткӑс ыйту. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. 2015-мӗш ҫула Раҫҫейри литературӑна Чӑваш Енре Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫынсене классикӑллӑ тата хальхи литературӑпа ҫывӑхлатас тӗллевпе ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пысӑк калӑпӑшлӑ та кӑсӑклӑ мероприятисем йӗркеленӗ. Республикӑри библиотекӑсене пуян литературӑпа тивӗҫтернӗ. Модульлӗ библиотекӑсем туса хуни чун апатне электронлӑ майпа вулама май пурри пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Сусӑр ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрнине те палӑртса хӑвармалла. Техника хатӗрӗсем пулӑшнипе вӗсем кӗнеке вулаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Тӑрӑшулӑх хӑйӗн ҫимӗҫне пачӗ. Чӑваш Ен кӗнеке вулама юратакан 20 регион шутне кӗнӗ. Тӑван ҫӗре хисеплеме, хамӑрӑн несӗлсен йӑли-йӗркине пӗлме, чӑвашсен тӗлӗнмелле пуян культурине упраса хӑварма тӗрлӗ телерадиопередачӑсем хатӗрлени те палӑртмалла. Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа ирттерекен мероприятисем Чӑваш Енре пурӑнакансен, уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрӑвӑн культура шайне ӳстерме, Ламран лама куҫакан историпе культура еткерне упраса хӑварма пулӑшать. Литература ҫулталӑкӗнче ҫеҫ мар, малалла та тӑрӑшса ӗҫлемелле терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Халӑха литературӑпа туслаштарас тесен вара библиотекарьсен тӗрлӗ ҫул-йӗр шырама тивет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Вулакан Чӑваш Ен ҫакӑн пек ятпа паян Наци библиотекинче форум уҫӑлчӗ. Унпа литература тата Константин Иванов ҫулталӑкне вӗҫлерӗҫ. Мероприятие писательсемпе поэтсем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, вулавӑш ӗҫченӗсем Мускав, Ульяновск тата ытти хуласенчен килсе ҫитнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Мӗнпе асра юлчӗ кӑҫалхи ҫул, мӗнле парнесем кӗтрӗҫ форума килнисене, ун пирки пирӗн сюжетра. Кӑҫал халӑха литературӑпа ытларах паллаштарас тӗллевпе пирӗн республикӑра чылай мероприяти иртрӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗтӗм республикипе тӗрлӗ конкурссемпе проектсем, фестивальсем, ҫамрӑк вулавӑш шкулӗсем, пултарулӑх пӗрлӗхӗсем ӗҫлерӗҫ. Наци вулавӑшӗ йӗркеленӗ «Нарспие вулатпӑр» проекта тӗслӗхрен пӗтӗм тӗнчипе хутшӑннӑ тесен те юрать. Поэма сыпӑкӗсене Раҫҫейре, Китайра, Швецире, Германире, пӗтӗмпе 25 ҫӗршывпа 45 хулара 120 ытла ҫын вуланӑ. Пирӗн йӑлтах пур. Мухтавлӑ, чаплӑ авторсем те, ӗмӗрсем хушши пухӑнса пынӑ литература еткер те, пултаруллӑ ҫамрӑк ҫыравҫӑсем тата чи кирлӗ вулас туртӑм. Ҫакна литература ҫулталӑкӗпе Константин Иванов ҫулталӑкӗ тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче мӗн ҫуралса пурнӑҫран уйрӑлса кайичченех литература витӗмӗ пысӑк пулнине палӑртрӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа наци библиотекинче ҫеҫ 5000 ҫурӑ мероприяти иртнӗ. Унта 200 ытла пин ҫын хутшӑннӑ. Паллах, литература ҫулталӑкӗнче нумай вулакан пирӗн пата килчӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан нумайрах пуль. Мӗншӗн тесессӗн плансем пысӑк пулса, мероприятисем нумайрах планланӑ. Ҫавӑнпа та нумайрах ҫын пирӗн библиотекӑна килсе нумайрах мероприятисенче хутшӑнчӗ. Литература ҫулӗнче эпӗ хама питӗ уявлӑ туйрӑм. Манпа питӗ-питӗ хӑйне евӗрлӗ тӗлӗнмелле ӗҫсем пулса иртрӗҫ, кӗтмен япаласем. Хам та шутламанччӗ, тӑрӑшсах аттен кӗнекине вырӑсла куҫарса кӑлартӑм. Ҫавӑн пекех хамӑн пысӑк кӗнекене хатӗрлесе ҫитертӗм. Вӑл тухрӗ, сӑвӑсем. Чи асра юлни ӗнтӗ вулакансемпе тӗл пулни. Литература ҫулӗ вӗҫленчӗ пулсан та пирӗн литература ӗҫӗ вӑл вӗҫленмен тата ытларах ӗҫлес килет, пурӑнас килет, халӑхпа пӗрле пулас килет. Ҫӗршывра литература, республикӑра Константин Иванов ҫулталӑкӗнче палӑрнисене хисеп паллисемпе тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Уйрӑмах пысӑк парне ачасемпе ҫамрӑксен библиотекишӗн тата пукане театрӗшӗн пулчӗ. Вӗсене сусӑрсене турттарма меллӗ «Газель» уҫҫисем парса савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Литература ҫулталӑкӗн вӗҫӗнче Шупашкар тепӗр пӗлтерӗшлӗ палӑкпа пуянланчӗ. Композицие Чӑваш наци библиотекин ҫӗнӗ корпусӗ умӗнче Зиновий Таланцевпа 19-мӗш ӗмӗрти меценатсене халалласа ӑсталанӑ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче меценатлӑх анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Зиновий Таланцев пысӑк предприниматель, политикӑпа общество деятелӗ, химик, ӑсчах, профессор пулнӑ. Композицие вырнаҫтарма ҫак вырӑна ахаль суйламан. Таланцевсен ҫемйин библиотека пухмачӗнче хаклӑ йышши кӗнекесем нумай пулнӑ. Вӗсем Европӑн виҫӗ чӗлхипе калаҫнӑ, ҫырнӑ. Кӗнекесен шучӗ 12 пинрен те иртнӗ. Вӗсем 1871 ҫулта уҫӑлнӑ Шупашкарти халӑх библиотекин никӗсӗнче пулнӑ. Чӑвашсемшӗн ыр ӗҫ тӑваканни тӑвакансенчен самый нумай туса параканнисенчен ҫак виҫӗ талантсем Зиной Николай Михаил питӗ вырӑнлӑ та пулнӑ, ҫӳлти шайра пулнӑ. Ун пек пулакан меценатство тепӗр самый халӑха пулӑшакансем тата пулнӑ, но ун пекех пулсах кайман. Мӗншӗн пулсан хӑйсем те вӗреннӗ ҫынсем пулнӑ, школсем уҫма, наука, школсен образованишӗн, халӑха ҫутта кӑларассишӗн чӑвашсене хӑйсем вырӑс пулсан тасан чӑвашсен питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Сывлӑх енчен больницӑсем уҫнӑ. Скульптура авторӗ Владимир Нагорнов. Ҫак палӑка уҫни те меценатлӑхпа тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Ӑна Леонид Белов хӑй укҫипе уҫма май панӑ. Паянхи куна Леонид Белов хӑйӗн вӑйӗпе 12 палӑк чиркӳпе часовня уҫнӑ. Вӑлах Етӗрне районӗнчи Таланцев купсасен кил-ҫурчӗн историпе культура центрӗн ертӳҫи шутланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Чӳк уйӑхӗнче Чӑваш Енре виҫӗ ҫын суррогатлӑ эрехпе наркӑмӑшланса вилни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Унта метил спирчӗ пулни паллӑ. Ку тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следователӗсем преступлени тунӑ тесе шутлакан тӑватӑ ҫынна тытса чарнӑ. Следовательсем преступлени тунӑ тесе шутлакан ҫынсем пурӑнакан вырӑнта Шупашкар тата Улатӑр хулисенче пысӑк шырав тата тӗпчев ирттернӗ. Усламҫӑсем гаражсем тара тытнӑ пулнӑ. 2000 ытла коробка контрафактлӑ алкоголь тупнӑ. Эрех, хром, виски, коньяк бутылкисем ҫине суя акциз маркисем ҫыпӑҫтарнӑ. Халӗ продукци пахалӑхне палӑртас тата унра наркӑмӑшлӑ япаласем пуррипе ҫуккине тупса палӑртас тӗлӗшпе судпа хими экспертизи пырать. Тӗпчев вӗҫленмен-ха. Следстви ӗҫченӗсем суррогатлӑ алкоголе ӑҫта туса кӑларнине тата бизнесменсем пулӑшуҫисене шыраҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, контрафактлӑ продукцие Мускав регионӗнчен пломба лартнӑ фургонсем кӳрсе килнӗ. Документсенче вара пылак шыв кӳрсе килнӗ тесе палӑртнӑ. Республикӑра 320 суту-илӳ предприятинче алкоголь продукцийӗ сутаҫҫӗ. Вӗсенчен 74 объектра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене ҫирӗплетнӗ Роспотребнадзор ӗҫченӗсем. Усӑ курма юрӑхсӑр сӑра шыраса тупнӑ, сутуҫӑсем эрех-сӑра продукцине упрамалли йӗркене пӑхӑнманнине ҫирӗплетнӗ, вӗсен хакне тӗрӗс мар палӑртнине те асӑрханӑ. Ҫавӑнпа та Роспотребнадзор ӗҫченӗсем административлӑ явап тыттарас енӗпе 87 постановлени ҫырнӑ, пурӗ 2 миллион тенкӗлӗх штраф тӳлемелле тунӑ. Пирӗн республикӑра тӑхӑр уйӑх хушшинче, кӑҫал тӑхӑр уйӑх хушшинче пин ҫын патне эрехпе наркӑмӑшланнӑ. Эрехпе тата килте тунӑ сӑмакунсемпе. Эрехе интернетра сутакансенчен илме юрамасть. Мӗншӗн тесен вӗсен лицензи ҫуккӑ. Эрех сутма обязательно лицензи кирлӗ. Роспотребнадзор хушнӑ пирки эпир сайтсене тӗрӗслеме пуҫларӑмӑр. Пирӗн республикӑра ҫичӗ сайт тупрӑмӑр. Вӗсем Москвара и Санкт-Петербургра регистрироваться тунӑ. Эрех-сӑрапа наркӑмӑшланнӑ ҫынсен йышӗнче ытларах Шупашкар, Канаш хулисенче, Куславккапа Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем. Республикӑра кӑҫал вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут ӳснӗ. Санитари тухтӑрӗсем 278 ҫавнашкал инкеклӗ тӗслӗхе ҫирӗплетнӗ. Эрехне илнӗ чухне стационарнӑй лавккасенче илмелле. Вӗсен лицензи пулмалла. Лицензи ҫук лавккасенче эрехе илес ҫук. Килте ӗҫнӗ чухне вара выҫӑ хырӑмла эрехе ӗҫме юрамасть. Тата эрехе пылак шывсемпе хутӑштарса ӗҫсен пылак шывсемпе хутӑштарса ӗҫсен те хӑвӑрт ӳсӗрӗлме пултаратӑр, наркӑмӑшланма та пултаратӑр. Пирӗн хӗрӳ лини пур, 58 27 27. Лавккасенче нарушенисем тупсан пирӗн пата шӑнкӑравланма сӗнетпӗр. Чӑваш Енри экономика министерстви ликерпа водка продукцин чи йӳнӗ хакне палӑртнӑ. Заводра кӑларнӑ хӑватлӑ шӗвекӗн ҫур литрӗшӗн 185 тенкӗрен, брендишӗн 293 тенкӗрен, коньякшӑн 322 тенкӗрен кая мар тӳлемелле. Патшалӑх этил спирт ҫаврӑнӑшне тӗрӗслес тӗллевпе 2016 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен федераци саккунне улшӑнусем кӗртет. Лавккасемпе суту-илӳ сечӗсем, харпӑр предпринимательсем пӗрлехи тытӑмра ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Алкоголь продукцине туяннӑ чекра ӑна ҫак тытӑмра шута илнине тӗрӗслеме пулать. Ку тытӑм вӑя кӗриччен кӗтмелле-ха, анчах та уявсене алкоголь продукцисӗр паллӑ тусан сывӑ та чӗрӗ те юлма пулать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Республикӑра ҫул ҫитмен ҫамрӑксем тунӑ преступлени шучӗ ӳссе пырать. Ҫакӑнпа мӗнле майпа кӗрешме палӑртни ҫинчен прокуратура ӗҫченӗсем журналистсене каласа пачӗҫ. Пӗрре улталӑн, иккӗ улталӑн, виҫҫӗмӗшӗнче ларса макӑрӑн, тенӗ ваттисем. Шел пулин те ҫак шухӑша преступлени ҫулӗ ҫине тӑнӑ ача-пӑча япӑхрах ӑша хывать. Кӑҫал та айӑпланакансен шутне ытларах темиҫе хут преступлени тунӑ ачасем лекнӗ. Профилактика ӗҫне ҫителӗксӗр йӗркелени те витӗм кӳрет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан саккун йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем 380-ран 500-е яхӑн ҫитнӗ. Уйрӑмах хӑрушӑ преступленисем, вӑрланӑ, улталанӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Кӑҫал наркотикпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ те питӗ самаях ӳсрӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут пысӑкрах. Пӗтӗмпе ачасемпе 68 преступлени ҫак енӗпе тунӑ. Тӗслӗхрен, икӗ хӗрача интернет урлӑ наркотиксем ҫырӑнса илсе сутнӑ. Ҫавӑншӑн вӗсене суд умӗнче айӑп тыттарнӑ. Ача-пӑча преступлени ҫулӗ ҫине тӑнӑшӑн малтанах вӗсен ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ. Усал ӗҫсене, ахӑртнех, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьери ачасем, пӗр ашшӗпе е амӑшӗпе ӳсекенсем тӑваҫҫӗ. Анчах тулли ҫемьере пурӑнакансем те алхасаҫҫӗ. Шел пулин те, аслисем те пур чухне кирлӗ тӗслӗх кӑтартмаҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасене вӗлерни пӗрре мар пулнӑ. Кун пек тӗслӗхсем кӑҫал икӗ хут ытларах ӳснӗ. Вӗсем Вурнар, Патӑрьел районӗсенче, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче пулса иртнӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкар хулинче ашшӗ пӗчӗк ачана теттесем пуҫтарманшӑн малтан хӗненӗ, кайран пӑвса вӗлернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче амӑшӗ пӗчӗк ачана анчах ҫуралнӑскерне макӑрнӑшӑн пӑвса вӗлернӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх ҫамрӑксемпе профилактика енӗпе тата та ытларах ӗҫлемелле, право енӗпе воспитани памалла, преступлени тӑвакансене мӗнле явап тыттарни пирки тата уголовлӑ яваплӑх ҫинчен аса илтерсех тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫул ҫинче инспекторсем е видеокамерӑсем ҫуккине курса чылай водитель йӗркене пӑсать. Ун пеккисене халӗ вӑрттӑн сӑнав патрулӗ сӑнать. Шупашкарти водительсем ҫул ҫинче хӑйсене мӗнле тытнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Ҫулсем ҫинчи йӗркене патруль служби пӑхса тӑрать. Машинӑсен хӑвӑртлӑхне ятарлӑ хатӗрсем тӗрӗслеҫҫӗ пулсан та ку ҫителӗксӗр. Ҫул йӗркине пӑхӑнманнисене кашни тӗслӗхшӗн явап тыттарма май ҫук. Калӑпӑр, водительсем телефонпа калаҫнине, хирӗҫле ҫула тухнине, каҫӑсенче ҫынсене ирттерменнине пур чухне палӑртма май ҫук. Уйрӑмах тӗп хулара маршрутка водителӗсем ҫул йӗркине пӑхӑнмаҫҫӗ. Укҫине тӳлеҫҫӗ ларса пыракансем, пӑхмасӑрах укҫа ҫаврӑнса параҫҫӗ. Конечно, кондуктор ҫумӗнче ҫукки шутсӑр начар япала. Телефонпа калаҫса пыраҫҫӗ. Вӗсен халь нумайӑшӗн раци пур ҫумӗнче. Раципе пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Ҫавна май халӑха Ларса ҫӳренӗ вӑхӑтра нумайӑшне хӑрушсӑрлӑх патне илсе пыраҫҫӗ тейӗпӗр. Вӑрттӑн сӑнавпа ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва ӳкерме ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем хӑйсемпе пӗрле видеокамера илнӗ. Пӗр сехет пынӑ сӑнавра ҫынсене турттаракан икӗ маршрутка водителӗ йӗркене пӑснӑ. Светофорӑн хӗрлӗ ҫутти ҫуннӑ вӑхӑтра чарӑнмасӑр малалла кайнӑ тата ларса пыракансене чарӑнӑва илсе ҫитермесӗр антарса хӑварнӑ. Халӗ вӗсен штраф тӳлемелле. Ҫав вӑхӑтрах пӗтӗм хулипе вӑрттӑн сӑнав майӗпе йӗркене пӑснӑ тепӗр вунӑ тӗслӗх палӑртнӑ. Пирӗн ӗҫ ытларах ҫак ҫынсене тупса вӗсене айӑпа кӗртесси мар, мӗнле те пулин ӑнлантарса парасси. Чӑнах та, ҫынсене тыттарасси ӗҫ вӑл шутсӑр питӗ кирлӗ япала. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ ҫынсене упрамалли ӗҫ вӑл питӗ пысӑк шайра тӑрать ҫакӑ. Кӑҫалхи ҫулта ҫул ҫӳрев патруль служби тӗп хулара пӗтӗмӗшле 70 пине яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 7 пине яхӑн протокол хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗ ҫыхӑнманшӑн, ҫавӑн чухлех ҫул урлӑ каҫакансене ирттерменшӗн тата ҫул паллисене пӑхӑнманшӑн ҫырнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарнӑ май Шупашкарта пиротехника сутакан вырӑнсем нумайланса пыраҫҫӗ. Анчах та саккуна хирӗҫле ӗҫлекенсем те пур. Чылай чухне уйрӑм ҫынсем лицензисӗрех салют-фейерверк сутаҫҫӗ. Вӗсем ҫын пурнӑҫӗшӗн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Пиротехника сутакан лавккасенче МЧС ӗҫченӗсем кашни кунах тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫак пысӑках мар уйрӑмра петардӑсем, фейерверксем тата салютсем виҫҫӗмӗш ҫул сутаҫҫӗ. Предприниматель каланӑ тӑрӑх, вӑл тӗрӗслев витӗр тухнӑ пиротехника ҫеҫ туянать. Халӗ вӑл Китай ҫӗршывӗнчи усламҫӑсемпе килӗштерсе ӗҫлет. Пиротехника сутакан кашни лавккара тӗтӗм тухнине систерекен датчик тата вут-ҫулӑма сӳнтермелли хатӗр пулмалла. Сутакан пиротехника илекенӗн сывлӑхне хӗн-хур кӑтартмасть тесе ӗнентерекен хут кӑтартмалла пиротехникӑна сутакан ҫыннӑн. Илекен алли айне лекмелле мар ҫак пиротехника. Кунта эпир куратпӑр, пӗтӗм пиротехника кантӑк айӗнче упранать. Алпа тӗкӗнмелле мар. Урамра палаткӑсенче сутакан пиротехникӑна туянма юрамасть. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра уявра сапмалли тӗрлӗ тӗслӗ хут ҫаврашкасем тата шартлаксем ҫеҫ сутма юрать. Ҫапах та пиротехникӑна урамра сутакансем пур-ха. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Юридици сӑпатӗнчи ҫынсене 30 пин тенкӗ таран штраф кӗтет. МЧС ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, кунашкал мерӑсем йышӑннин усси пур. Йӗркене пӑсакансем кашни ҫулах чакса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Степан Максимов ячӗллӗ пӗрремӗш музыка шкулӗ ҫак кунсенче хӑйӗн 95 ҫулхи юбилейне уявларӗ. Вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи чи аслӑ музыка шкулӗсенчен пӗри. Пӗлӳ ҫурчӗ чылай ачана пултарулӑх ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑ. Паян вара вӗсенчен чылайӑшӗ паллӑ музыкантсемпе ытти тытӑмра палӑрнӑ ҫынсем шкулӑн ҫуралнӑ кунне пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енри пӗрремӗш музыка шкулӗ чӑваш композиторӗсемпе музыка ӗҫченӗсем Федор Павлов, Василий Воробьев, Семен Иванов пуҫарӑвӗпе 1920 ҫулта уҫӑлнӑ. Каярах ӑна Степан Максимов композитор тата педагог ертсе пыма тытӑннӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ку вӗренӳ учрежденинчен Григорий Хирбю, Филипп Лукин, Виктор Ходяшев, Лолита Чекушкина тата ытти паллӑ музыкҫӑсем вӗренсе тухнӑ. Халӗ ҫак шкула Станислав Григорьев ертсе пырать. Шкулта пысӑк квалификациллӗ, пултаруллӑ педагогсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ку шкула наци культурин лаҫҫи тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӗренсе тухакан ачасем культурӑра чылай ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ, Раҫҫейпе тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Эпӗ шкула ик ҫул каялла пӗтертӗм. Эпӗ аккордеонпа вылятӑп, мӗншӗн тесен эпӗ ӑна питӗ хытӑ юрататӑп. Мана аккордеонпа выляма йывӑр мар, мӗншӗн тесен эпӗ нумай вӗренетӗп унпа, нумай вылятӑп. Кӑмӑл тӑвакансем кунта кларнетпа, саксофонпа, гитарӑпа, сӗрме купӑспа, фортепианопа, баянпа, тӑрпапа, фаготпа тата ытти музыка инструменчӗпе калама вӗренме пултараҫҫӗ. Юбилей концертӗнче те чи пултаруллӑ вӗренекенсем тӗрлӗ инструмент каласа савӑнтарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗнче Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ кӗрешӳ турнирӗ иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ ҫак ӑмӑрту ҫулленех пирӗн республикӑра паллӑ кӗрешӳҫӗсене, спорт ветеранӗсене, сумлӑ хӑнасене пуҫтарать. Шупашкарта 2005 ҫултанпа иртекен ӑмӑрту пирӗн ҫӗршыв спортсменӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей спорт мастерӗ ята тивӗҫеҫҫӗ. Ку хутӗнче чӑваш паттӑрӗсемпе вӑй виҫме Дагестан, Мари Эл, Чечня, Мордва тата Коми республикисенчен, Оренбург, Ростов, Пермь, Ульяновск облаҫӗсенчен, Мускавпа Санкт-Петербургран 200 ытла спортсмен килнӗ. Ӑмӑртура медальсен 19 пуххине выляттарчӗҫ. Унсӑр пуҫне спортсменсем Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Гавриловӑн ятарлӑ парнисене илме пултарчӗҫ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ кӗрешӳҫӗсемпе танах кавир ҫине 15-16 ҫулсенчи яшсем те тухрӗҫ. Спортсменсем хӑйсен регионӗн чысне хӳтӗлесе питӗ хӗрӳллӗн кӗрешрӗҫ. Турнир питӗ вӑйлӑ пулӑм пирӗн чӑваш каччисемшӗн. Мӗншӗн тесессӗн кам ковер ҫине тухать, кам татами ҫине тухать, вӗсен урӑхла хая характер, вӗсен урӑхла дисциплина. Вӗсем пурнӑҫра хӑйсем ҫине урӑхларах пӑхаҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, кӗрешӳ вӑййи пирӗн чӑваш халӑх хушшинче ӗлӗкрен аталанса пынӑ. Ҫак спорт вӑййи аталаннӑҫемӗн аталанса пырать. Пирӗн чӑваш геройӗ, Раҫҫей Федераци геройӗ Николай Федорович Гаврилов нумай ӗҫ тӑвать, нумай ӗҫ тӑвать. Ҫак спорт вӑййине малалла та тата аталантарса пымашкӑн. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командин спортсменӗсен хушшинче Федор Карзановпа Алексей Еремеев хӑйсен виҫинче ылтӑн илме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.